Riɛk Macar ci dee cu te Nuɔrä thi̱n kärɔ. Cäŋ ni mëë ja̱a̱ŋ ben jiɛɛn te ja̱a̱ŋ thi̱n te ŋäc kɔn ɣöö te thi̱n mëëdan kä bo̱o̱t. Diɛw jɛ ci kɛn ku päl jɛ kɛ ta̱a̱ yɛ cikɛ rɔ bi la̱r lär kɛ jɛ nɛmɛ tribalist. So canɛ rɔ mat kui̱ kɛɛl banɛ Nuɔrä banɛ kɛ gaŋ piny. Dee ni te ni kɛ ja̱a̱ŋ bä te te kä structure duŋ Gat Macar te dee lät kɛɛl kä SPLM-IO. Nɔmɔ cɛ ben jɔɔc gɔaa ni ɣöö ci wut i̱ cɔal Oyet Nathaniel cɛ ben te kɔn kɛɛl kä ciɛ mani ala ji̱ Equatoria te ko̱r mani in tɛm ruac kɔn. Ko̱r in lat kɛ ji̱ Equatoria cikɛ tɛɛr Nuɔrä kärɔ. Ji̱ Equatoria thin te ko̱r yɛn nɛy ti kɔn la ruac gɔaa mɛ thilɛ ciɛ mani te ko̱r. Ciɛ mani a ko̱r. Kä ŋäc kɔn wut i̱ cɔal Thomas Cirillo ni ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ti gaat kä Juba ti a ko̱r. Nɛy tɔ̱ kɛn diaal tɛɛr kɛn i̱ ɣöö Salva woc. So cäŋ cikɛ te kä SPLM-IO cɛ lät ciɛ ko̱r kɛn kɔn enemy. Tin ci lo̱k ni ɣöö Salva ban, tin ci duŋ Salva nɛn. Kä lo̱k Salva kɔn. Ala guäth tin cuc in lɔŋ tamɛ jɛn Equatoria kɛn rɛy Nuɔrä kɛn guäth in te operation kɛ liw thi̱n kä kɛn guäth in lat kɛ destruction thi̱n. Ɛnɔ. So nɔmɔ dee lat jɛ ɛn tëëkɛ ti cɛ rial kä puɔ̱ny ti cop dhiec ti go̱o̱r ɣöö bɛ thi̱i̱k kɛ wal. Puɔ̱ny nhiam. Ɣöö yɛn mi lar yɛn ɛn ɣöö ba Oyet Nathaniel lɛt ɛ jiäk kiɛ ba woc köön ɣöö lɛt raan jiäk ɣöö dee raan gɛr. Guic yɛn ɛ cie kä mëëdan nööŋ Riɛk Macar kä Riɛk Macar ni gɛr ɛ yɛn. Ɛ yɛn Oyet Nathaniel bɛ kuäär Riɛk Macar bɛ ka̱n köö cɛ jɔɔc ci Riɛk Macar cia guic ɛn ɣöö Riɛk Macar ca bi lɔ loc mäni kɛn yɛn ji̱ IO bä tin tɛɛr ko̱r yɛn Riɛk cɛ bi luny raar. Köömi wëë kɛn ci luny raar jɛn dee kul tekɛ yɛ kä ɣöö bi Oyet bɛ te gua̱a̱k kuäärä jɛn bia gua̱a̱r riɛk mɔ. Riɛk guic yɛn ɛ yɛn ca bi lony ja̱a̱ŋ ca bi luäŋ kɛ luäk te ni ja̱a̱ni. Mɛ yɛn di̱i̱ni ni bä te te ko̱o̱rä te tetkun kɛ mɛc. Guic yɛn ɛ cia Riɛk cia bi luäŋ käm raar kä thi̱ji̱n. Mit thi̱ji̱n ja̱a̱ni mi te ni gua̱a̱th thia̱k thia̱k dan kä Jubɛ thilɛ ro̱l mi ca yɛn thi̱n mi na mi kɔatkɛ riɛth nhialɛ. So nɔmɔ go̱rɛ bia car thi̱n ɛ gɔaa köö ji̱ raan mi guic yɛn ɛ ca Riɛk bi lony bɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci yɛn tëë la nɛɛri kä. Kä bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cia tëë la nɛy ti gul la ni ɣöö ba Riɛk ba rescue. Wee yɛn mi lät yɛn kum dun dɔ̱diɛn bi thiec ben kɛ kä ɣöö kä mi cɛ ku jɔɔc ɛ ca Riɛk bi lony. Yɛn panykun bia cop kä Jubɛ bia kum ɛ jek. Ki bi kum du riaw dɔɔr dɛɛr ɛ gɔaa mɔ bia rɔ thälämu. Kä mi wä yɛr ɣöö thälämu ba yɛ pal. Ɛ ja̱a̱ŋ kä cia duac ma cia yiëëth kɛ run diaal ti. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ jɛ bia car gɔaa thi̱n, especially ni la ji̱ rɔ lat kɛn tha̱a̱ŋ di̱i̱ni ti kɔn ti kä command ti lät nɛmɛ. Ɛn ɣöö Oyet Nathaniel jiɛk. Mi ŋäc yɛn ɛ ci rɔ dee lot nɔmɔ ŋäc yɛn ɛ Riɛk dee dua̱ŋ käm raar te ri ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ cär kɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn kɔn yɛn Nuäär lar ɛ walɛ ni lo̱k dee ja̱a̱ŋ thil ja̱a̱ŋ mi dee Riɛk dee ka̱m ni raar lɔc lɔc. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn Nuäär wewni tin ku yɛn la päl in gua̱a̱mɛ wiɛɛn a köö cakɛ näk. Ɛ kɛ rɔm, ɛ kɛ la buɔ̱m ja̱a̱n mɛ rɔm ja̱a̱ŋ ko̱o̱r ko̱o̱r. But ja̱a̱ŋ car ni decision ni kärɔ mi ci ram lät duɔ̱ɔ̱r in gaŋ duɔ̱ɔ̱r buɔ̱m mi ɛ thil dee decision dee thil luɔt cakɛ dee la lät. Dee kɛn kɛ päl dee kɛn cɛrkiɛn gɛr kɛ pɛth. Yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia rɔ thiec kɛ jɛ gɔaa thiec mɔ bi raan rɔ thiec kɛ jɛ gua̱a̱k köl mi ci nyuuri ci tɔ̱ cɛri. Rɛw dee ɣöö yɛn panykun. Gui yɛn ɛ gɔaa wä dee yɛn mukhalif la dee yɛn cär ti ca rial kɛ Riɛk Macar. Kö ca Riɛk Macar yɛn dee yɛn kɛ lɔ gɛr yɛn. Cia Riɛk cia console. Kön wä dee ram vice president dee woc, vice president ran dee woc ram in daan kula kuäär mi kuany mi daan. Jɛn dee ku lɛt kɛ yɛ kɛɛl ti cuɔ̱ŋ wä dee yɛ woc, but thil yɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä dee yɛn woc thil consent rikä. Ŋa̱c cia lɛt gɔaa rikä mɔ bi rik nyiŋ rikä ti lat bɛ kɛ lɔ dɛk kam lɛɛr ti Riɛk kä thi̱ji̱n. Kä mi wi̱i̱ kä wä däk ji̱ ram mɔ kam lɛɛr mɔ kä ca Riɛk yɛn. Kä mi kua Riɛk lɛ wä lony. Bɛ kulɛ cie bi ŋot bä, bi Riɛk bɛ bi nhɔk. Kä ci nyiŋ tëë kɔn cikɛ däk kä dɔ̱k kɛn nhɔk ni wä dee wut ɛmɔ woc kɔɔrɛ. Kä ji̱n ɛŋa bi lath kɔɔr mɔ, bi raan select ji̱n bi lath kɔɔr rikä, ɛ kä Riɛk ɛ lar. Kä bia jiɛk yɛn ɛ kädi. So nɔmɔ kɛl bä mi bia nyɔk puɔ̱ny mɛ go̱o̱ri jɛ bia car thi̱n ɛ gɔaa. Point number 3. Ɛ ɣöö yɛn Oyet Nathaniel mɛ la weakness. Yɛn luäŋ yɛn ko̱r dee yɛn cop kä Jubɛ kuɛ lɛ gaŋ piny kɛ lat dee lɛ Riɛk ɛmɛ la wee na ci nyieeny. Ko̱run la wee ɛn tämɛ dee wee Jubɛ kuɛ lɛ pen wee wee yɛn rɛy Jubɛ. Kua ta̱a̱ ko dee jiök ji̱n yɛɛr ci lɔ̱ŋ ca ilɛ ja lɔ̱ŋ kä SPLM-IO ci bi lɛt ala general in charge. Duni ɣöö bi bä ŋuɔ̱t ta̱a̱ gɛɛdɛ ti macdɛ thi̱n ti ruath kä thi̱n. Ɛ jɛn nɔmɔ admin ɛn ɣöö ca i̱ woc thi̱n ci bi tekä idara. But ti guɔ̱rku thi̱n ti macdɛ tet kädu. Ti ni jiɛ pa̱a̱t kä. Guic yɛn nɔmɔ puc dee a dhil jɛn thuɔ̱k ɛn dee yɛ woc mi ci ɣöö tëë mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ gɔ̱lkä. Kön ɣöö lɛl jiɛ ɣöö lɛl lɔ̱ŋ kɛ admin muɔc kɛn ji̱ kɛ raar bi lɛ tɔɔc bi lɛ nyuur jiɛ gɛ̈r ɛ ɣɛl ram mi te nyuur kä baaŋ thil ji̱ in charge bi ram kɛl bɛ rɔ wi̱i̱ dee ni ti lɛ rik bɛ ɣɛl ɛ guic bi lɛ lɔ̱ŋ. Guɔ̱r kua̱r ni wuk kädu. Thilɛ gua̱a̱ wä thi̱n. Mɛn diaal biɛr thi̱n dee kua̱ŋ. Kɛ ŋu ca na dee gɛr kɛ jɛ mɔ dee raan la ram mi dɔ̱ŋ la lath kɛ lät. Mëë dan ɛ lath kɛ yɛ kua ya puɔ̱ny la raan a puɔ̱ny ba jiö ji̱n ca ya puɔ̱ny thi̱n for your life la mi li̱w jɛn ba raan kul nööŋ. Kua la lath ni thi̱n te ni guamɛ ŋi̱i̱c jɛ wuɔc cɛ raan bä mi kɛn li̱w nhiamdu mi lɛl jiök ni jɛ lɔŋ. So mi ŋi̱i̱c jɛ wuɔc ram mi lɛl jiök ni lɔŋ mɛ ji̱n bä the same mi ca jiö lɔŋ bi lɛ lɔŋ bi ram mi ri din bɛ lɛ wä. Kɛ kua use na te na kɛ different strategy. Ti lät lät kɛn ŋɔakɛ. Dɔ̱ dee ram mɔ dee cam mi gɔaa lɛ wä nyɔk lät mi kɛn la̱t mi dee wä cuɔp dee mi dee wä luäk. Mɛn ni ji̱n. Ɛn mi thil mi dɔ̱diɛn mi la̱t yɛn ɛ gɔl kɛ cia go̱r wä däk yɛn a i̱ wä piny bia cu loc kä ja̱a̱ŋ. Kä cɛ gɔaa mi la̱t yɛn i̱ yɔ cia go̱r i̱ jiɛn ji̱ raan kua lɔ mɛ bi loc bi wä bi wä kɛ wä nɛ diaal wä kɛ ŋäc nɛ nɛ tɔt bi lɔ duɔth kä ti bi̱c ŋa̱t lɔ lɛ wä na kä bä na nɛ di ciaŋ jɛ bi wä ben bä. Tin ci ŋa̱c in ɣöö ci kɛn wä nɛn kɛ waŋdiɛn. Ɛnɔ. Kä kuäär puɔ̱ny in guutdiɛn. Puɔ̱ny in guutdiɛn. Kuäär ɛmɛ mi te kɔn thi̱n, mi te na dɔɔr thi̱n, min jek yɛn dɔɔr kɛ ŋot yɛn kɛ yɛn ji̱ dɔɔr. Guic yɛn ciɛ dɔɔr jɛn kuäär bi guut kɛ yɛ. A yɔn ci raan kɛnɛ kuäär jek dɔɔr wanɛ cäŋ ya wec käp thilɛ kuäär dɛl ɛ wä jek. Mi ci na ku nyuur ci Kuoth kɔn ka̱m ŋa̱t dee ca election lat ci party dan ci path ki ca kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p ya kɛp mɔ. Guic yɛn ci ca dee ka̱m kuäär dee nɛy dee kɔ̱kiɛn kulɛ wä jiäkni ti wa lɛl wi̱i̱ dee ni. Pal kɛ yɛn nɛy ni kɔn ti kä command. Tin kul tekä operation tam. Car yɛn nɛy dee na wä jiäkni. Kä nɛy dee diɛn dee kul tekä parliament dee kä jiäkni. Kä pal kɛ diɛn dee kɔn ɛ ku military activity ran dɔɔr cɛ yɛ. Dee na wä nööŋni ti ba wä bɛ lath guäthnikun. Ti ci tɔa dee ni ti kɛn ti ko̱o̱r. Cɛ dee mɛ tuɔɔk ca dee mɛ replace mɛ dɔŋ dee yɛn wi̱c jany ni kɛn guäth in di̱t parliament daa yɛn ram go̱o̱r dee dee tekɛ ŋa̱t mi di̱i̱t dee tekɛ ram mi di̱i̱t dee tekɛ military daa military officer mi di̱i̱t mi luɔthkɛ ram go̱o̱r boli daa kuäär boli ni go̱o̱r thilɛ nɛy ti kɔŋ dee wi̱c jek ti di̱i̱t kɛn yɛn di̱i̱t in tɛɛr ko̱r cia kuɛɛn tamɛ. Cia rɔ dee lɛ nyuɔn ɛ kuäär mi bia wä lar thin bia lɛ wä go̱o̱r tha̱a̱ŋ nath luäk jɛ guäth ti kɔ̱kiɛn. Mi thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn a lat tɔ̱tɔ̱ moc yɛn rɔ division ni nɛy ti tɔt ti duɔth kui̱ lɛl yɛn rɔ da̱a̱k kɛ ideology ni simply a i̱ woc ɛ walɛ cɛ ɛn yɛn a i̱ jiök lɛl rɔ kap cuɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k. Ɛn mi mɛn dee lo̱k da̱a̱k ɣöö mi jiök raan ɛ woc rɔ ka i̱ ɣöö la ci ji̱n members thi̱n dee kulɛ jiök bä wä ni kɛ my party mi cɛ la̱t ɛ kɛ. Jɛ ɛn dee yɛn a lar nɔmɔ. Good morning. Good afternoon, sorry. Yɛn ɛn wuni cuanɛ rɔ̱dan dääk kɛ cär ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti bekɛ nɛy tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ Par Kuɔl kɛ nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ ku kɛn kɔn la ben da̱a̱k. Ja̱ŋ a cia bä ka ideology kä ɣöö pa̱a̱th ji̱ raan kä ji̱ bi bɛ la lät. So ben guic jɛn kual guic kɔn rɔ kɔn dɔaar. Kɛ ɣöö ɣam kɛ kɔn teny la ja̱ŋ riet lar bɛ lar na ba lat na bɛ ben lɔcdan bi kɔn bɛ lɛ la jɛ lam duundan mi lät kɔn ku kɔn duundan la ben däk kɛ jɛ ja̱ŋ thi̱n ɛn kui̱ lɛ cak dɔl na. So cua kɔn pɔl cua kɔn ja dɔl kɛ. Ɛn ni kɛn decision ni raan la car kä riɛt bi liŋ thuran bi go̱r ɛ gɔaan ɣöö riɛt ɛmɔ bi raar thuran mɔ bi raar ni bi wä jek bi raar kɛ ja̱ŋ ɛn riɛt negative kɛ liŋ mi dee kɔn dak piny. La jiɛn ni kɛ ja̱ŋ bɛ kulɛ wä ben kɛ yio̱w bɛ kulɛ ben te thok nuɔrɛ kɛ yio̱w mɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ nɛy ti ŋuan bɛ wä jek mɛ ram kui̱ gua̱a̱n bi thi̱n bɛ wee dɔl la ram mɔ ni thuɔk. Kɛ jɛŋ. Kɔn gɛn ta̱a̱ mɛ thilɛ mi latkɛ thilɛ kuäär görkɛ kuäär gua̱nɛ ni Salva Kiir ja̱a̱n thi̱n kɛnɛ li̱w. Ci kuäär dee yu tëërɛ ka̱n ni jɛ kööb mɛc thi̱n cɛ rɔ rɛɛk mɛc. Ja thi̱n wëë mi nööŋɛ mɛc lätdɛ ca̱a̱p ti kɔ̱kiɛn ba nyɔk lel kɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Ŋot nan gua̱n ba jɛ kɛ. So ci mi dee tëër mi kɛn ni jɛ ci dee tëër duɔ̱ɔ̱r lɛl gua̱n lɛ kɔn joc bia ku lɔ ruac kui̱ dee ka̱n. Yɛn nɛy tin ci raan joc bia ku ŋak nɔm ku lɔ ŋak. Cia ŋak nɔm dee ŋak kɛ mi ti gua̱n ti thi̱n. So nɔmɔ ni cɛ dee mɛn mi gɔaa. Duŋ lot rɔɔdɛ dee kɔn kɛ pɛl kɛ cɛr tɔ̱ kɛ dee kɔn ku lɔ wä nhiam mi gɔaa. Kä nɔmɔ bɔn tämɛ cɛr lät yɛn kɛ tɔ̱. Bɛ ja jɛn ku na lɛ ja dual na mɛn ji̱ SPLM-IO tin te kä Western world. So bikɛ dual kɛ bi raan a guic yɔ ji̱n duäk gu kui̱c gua̱n bi luäk thin dɔ̱k bi wä ka̱m ni ram mi tekä ŋa̱t ram tekä opposite bi yiök wä ka̱n run bi wä jiɛn bi wä liŋ ni wä kɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn nyuɔr a gua̱a̱k kɛl bi jay wä te gua̱a̱k bi wä te gua̱a̱k kɛl ba yɛ kul luäŋ a luäk. Ta̱a̱ yɛ la kɛl te nɛ Riɛk Macar mi yɛn nɛ Riɛk Macar wi̱i̱ yɛn nath ni la lɛt ni kɛ ta̱a̱ lɛt kɛ jɛ mɔ. La ba muɔc ni cɛrɛ ni kuäär di nɛmɛ di wä la lɛt mi gɔɔ mi lot rɔɔd cua puɔth kä ŋɔak kɛ ram kuäär kɛ ca kuäär kɛ musul. La kam ni suggestion. Jiök nɛ kuäärä nɛ mɛn cä lɛ car in cie dee lat bi ɣä guic mi tëë mi jiɛk thin ɔ bi lɛ wä pal bi lar ɛ mɛth ni bɛ la lät. Cu ɣä kuäärä nɛ mɛ lät ni lät. Ciɛ mi gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär tëëkɛ cär ti caarä ni ciaŋ kɛ ɣöö bi ŋɔak bä kɛ lät. So mi wi̱i̱ ben kɛ threat, wi̱i̱ ben kɛ thil foresight, cɛ duni cɛ bi la lät ɛ cäŋ mi gɔaa. Kä cua dhɔl kɛ ɣöö ɛ jɔr. Kä ɛn tamɛ lɛt ɛ kɔn kɛɛl kɛ ɣöö cɛ rɔ ba dɔɔr kɛ ɣöö lo̱k ɣöö bɛ te rɛy jɛ mɔn dee ba yiɛn kɛɛl kɛn Gat Macar. Kä lo̱k ɣöö thiay. Kɛ ɣöö dee ni thiay bä dee nhɔk dee wä te thi̱n kɛ ɣöö politician mi gɔ̱r dee nhɔk ni ti dee nyiŋkiɛn wä la lo̱k ɣöö ni kɛn tɔ̱tɔ̱. Jɛn kulɛ jiɛl dɔɔr kɛ kɔn kɛɛl. Ala puɔ̱ny rɛwdɛ ruac mi wä kä nɛy ti kɔn la ruac ci gua̱n di̱t ruac pan mëë la rɛy kumɛ ca dee ba̱ny ja̱a̱ŋ yɛn nɛy ti rɔ ba dɔɔrɔ kɛ yɛn nɛy ti läni baŋ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal la cɔl inɛ mɛ kumɛ kɛ cɔl tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö kumɛ ti na kumɛ. Ca kumɛ dee päl ci nɛmɛ dee tɛɛ nɛnɛ. Ɛn go̱o̱r ɣöö tëë mɛ ba la̱t yɛ ala mɛ nhiam bä yɛ thiec ɛn ɣöö kumɛ ŋu. Kä la lɛt ɛn ŋu kä lɛt ɛ kɛ ŋu. Kumɛ kɛ nɛy ti ci rɔ rialikä ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn la̱th gua̱a̱k kɛl cikɛ rɔ mat. Bikɛ na kulɛ gaŋ. Kɛ tin kɔ̱kiɛn dee bɛ raar dee na ɣa̱a̱ŋ. Kä bikɛ na gaŋ kamnikiɛn kɛ ɣöö ci wec bi da̱k bikɛ wec kɛ bɛ la kɛɛl. Ba kulɛ kam tin diaal man na ba la̱th thi̱tkädiɛn public service. Ka rap ɛŋu ba la̱th thi̱tkädiɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ca lɛl nɔ bikɛ yio̱w kulɛ jek thi̱n bi kɛn kulɛ lɛt ku kɛ na lɛ lɛt kä. Nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi nyuuth ɔ mi ŋäc kɔn ɛ kumɛ kɛ nɛy ti ŋuan ci rɔ̱diɛn mat. Kɛ ɣöö ci na dee lɛt ca cär ŋuan ca dee lat at the same time. La cär ŋuan la ɔ ya matkɛ ba gɔ̱a̱r kä duɔ̱ɔ̱r. Ba gɔ̱r cär ŋi̱i̱c kɛ dee na naŋ nhiam ba gɔ̱r ba cɔl constitution ba cɔl law. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn bikɛ lɛt kɛ na tɔ̱. Ɛn guamɔ i̱ yɔn ci duɔ̱ɔ̱r cu dui̱r ba jiök ni ji̱ ca gɔ̱r mëëdan nɛy tëë kɔn i̱ li̱w kiɛ nɛy ti nɛn i̱ canɛ man mëëdan mi raan duɔ̱ɔ̱r lɛl ba lɛl nɛn ba i̱ cu lɛl nɔ according to ŋuɔ̱t. Thil ram bi lɛ ɣɔr kɛ ŋuɔ̱t te thi̱n cɛ la raan lɛl i̱ kɛp. Nɔmɔ tɛmɛ kui̱ yɛn South Sudan cɔl ɛ kum jaathin tëë constitution lat kɛn tam mi ti na thi̱n ku na mɛt kɛ wä lɛl kɛn mɛn. Kä constitution mi thilɛ ji̱ jɛn ci nɛ cɔl kɛ jɛ ɛ kum. Köömɛ nhiam ɣöö mi te constitution thi̱n diɛw jɛ ci election dee thil. Köö ca la lath kɛ ni kɛn constitution bän ɣöö kɛ kɔr run ti cop ni ba election latkɛ. Ɛ article diɛn kä South Sudan constitution mi ci lar ɔ i̱ kumɛ ŋa̱t ɛ la transitional period bi tekɛ 10 year. Kia bɛk 10 year wen ɛ 20 köö ca ci ka run wɛl te wi̱c itam. Dee raan ɛ ben ɛ bɛ bi latdɛ. Kä mi thilɛ jɛ kä ŋa̱t ɛ ŋu bum Salva Kiir mɛ lo̱k ɣöö bee piny ŋu lo̱k ɣöö lat kɛ election bi dun ku la path kɛ election. Kɛ ɛ kumɛ dee constitution dee ɛ luɔth. Ɛŋu yiɛn Salva na ɛ thil dueer kä pälɛ ji̱ dueer jäl ji̱ dueer raar a yɔn ci raan dueer lat kɛ ɛ gat ɛ bɛ päl bɛ jal i̱ köö gat kua̱r ɛ ŋuɔ̱t in diɛ laar mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö constitution bɛ nɛy diaal bɛ kɛp dun ɣöö cɛ family kua̱r cɛ bɛ kɛp. Ja̱a̱n in constitution mɛ dee raan nööm bɛ bi lat kä yɛn diɛn la ruac in gua̱a̱ mɛ tëë kum mi te yɛn thi̱n i̱ lo̱k ni ji̱. Kä kum mi thil constitution dee jek mi thil ŋuɔ̱t tëë gɔ̱a̱r piny tëë document kä bok dee jek wi̱nith. As soon as ca kɔn ca wec ca kɛp bi tekɛ transitional constitution mi ba gɔ̱r kɛ pɛth bi naar liɛp kɛ jɛ. Yɔn ca election lat cɛ kua wec mi ca kuäär election ca ŋa̱c ba constitution di̱i̱t ba ku duec kɛ culture wec diaal ba lath thi̱n. Bɛ cu tey ba law ku lat kɛnɛ different by law tin tekɛ different institution. Ba ku lat kam lɛɛr kɛ thilɛ kɛ luɔt kɛn tɔ̱tɔ̱. But constitution jɛn the supreme law of the country. So jɛn la kɔn lat kɛ nhiam kɛ bi na govern. Jaathin kä South Sudan ɛn ŋa̱t ɛn constitution duŋ transitional la temporary constitution duŋ transitional period lat kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan di election lat di cu gɛr. Jaathin tëë ni thi̱n jaathin ŋäc yɛn. Tiaadɛ kal ci lar ca Salva Kiir bi lɛl Salva a ca woc a li̱w i̱ kɔam bɛ kam nyaat. Jaathin. Kä mi Salva mi ɛ constitution tiɛ wä tɔ̱ ɛ lo̱k ku lɛr la puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit la ɛn Salva Kiir Mayardit ku ra lɛl ɛ ai Salva Kiir Mayardit degree namba nɛ. Ɛ ŋak wuɔckɛ ɛ ŋak lathkɛ ɛ yio̱w ti naŋ gua̱a̱mɛ nɛ nyaatdɛ kamɛ ɛ yio̱w nɛ ɣä bɛŋ. Ɛ ŋa̱t in mɔ ɛ constitution ɛ ŋa̱t ɛ kan lɛl ɛ ŋot ɛ kum. Kä kum mi jiɛn ŋɛc jɛ gaat kɛ sɛpɛ cɛ gaat kɛ tɔ̱ a Salva ɛn tɛ gaat kɛ ni ɛ naŋ guäthni ti kɔ̱kiɛn wä gaat thi̱n gua̱a̱ gɔaa mi ŋäc jɛ te security kä näk gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn. La riey nhial ɛ jäk ni kɛ ɣöö wiaa i̱ yɔw wiaa göör ni gua̱a̱n ti gaat thi̱n kɛn ɣɔ̱k tin ci ɣɔw bär kɔrɔɔt bia gaat näk ɛmɛn kɛɛl nhɔk ɣöö nak ɛmɛn kä te cɛ gaat kɛ ɣɔ̱ tɔ̱w. Ɛ kum mɛn diɛn la rɔ wa gaat näk. Ki ja̱a̱n kä ja̱a̱ constitution in diɛn ɛn ɣöö ti nak cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö mi tëëk nɛy ti kumɛ gak ti ci lo̱k ɛn ɣöö ti ci kuäär gak. Ki ciɛ go̱r bi rɔ cuŋ ala kuäär kä i̱ kuäär in di̱i̱t in te kɔam lo̱k. Bi na jiɛɛn bɛ riɛm nhial i̱ jak bɛ gaat wä bök kɛn mɛn gaat nɛn tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ bök kɛn mɛn kiɛn kɛɛl bɛ wecdiɛn kɛɛl i̱ bɛ destroy mɛn i̱ kuakiɛn i̱ köö ca cɛ ci gatdiɛn cɛ lar by election lat jakä constitution diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ kumɛ in diɛn dee na mac kɛ kuakiɛn i̱ yɔn ca inɛn la ji̱n ta̱a̱ jɛ di̱t ti kuak ba i̱ moc riɛk ba i̱ yiɛn ba kuak ku naŋ ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ in diɛn lɛtɔ kɛ ji̱ country mi dɔ̱diɛn no̱ŋɛ kuak ram mi dɔ̱diɛn kɛ kamdiɛn kɛ da̱rä ɔ kɛn kɛn mat kɛn ji̱ wec kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tekä parliament. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ala ta̱a̱n tekɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ŋa̱t ɛ kum mëë wal mëë cɔal kingdom ɛ lɛt kɛ naan wal ala inferior period. Mëë jɔc ɛ thil wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuäär kan demarcation kan lat kä different countries. So la lɛt i̱ yɔn i̱ buɔ̱m bi nɛy ti kɔ̱kiɛn thiek i̱ ji̱ bi lɛl kɛ ko̱r bi nɛy ti bia wi̱i̱ a yieth kɛ ŋa̱ŋni mi cikɛ puɔ̱t bikɛ kɛn thɔl thɔl bɔk bi ka nɛy kɛ ku empire ku expand everywhere. Bi wecdu wä wä mɛ bi te ni gua̱a̱th di̱i̱t ci mëë ci ŋäc kɔn kä history te ti ŋuan te Babylonian Empire thi̱n, te ŋa̱t te Persian Empire thi̱n kɛ ŋun empire te kɔn ŋuan kɛ guäth ŋuan ti di̱t. According to town ci buɔ̱m wee bi nɛy ti ŋuan bi kɛ control bi kɛn thɔl thɔl bɔk la go̱o̱r ni thɔl bɔk diɛn. Bi ka nɛɛk bi kɛn thol bäk thɔl kä nöŋ kɛn na ti tɛɛr ko̱r ti gaatkiɛn. But ta̱a̱ mɛ ca bin gɛr mëë ca demarcation bi lat ca wec moc gua̱a̱r ɛn kui̱ yɛn. Bia nyuur in gua̱a̱r mɔ kɛ dee dun tɔt kɛ pek mɛp kä dun ba luɔth ba wi̱i̱r kɔ̱kiɛn di̱t ca bi lɛl kɛ buɔ̱m. Mi wä na wä tek ɣöö ba ben lɛl kɛ buɔ̱m ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kuäär kɛl ya rial kä ben nɛy te juɛy ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛy ti ɛ gueydiɛn ɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn cuakɛ lɛl jiɛk köökɛ nɛy tɔt. Mi wä yɛn wä te thi̱n nɔ ba moc wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn ben mat ɛ bi na nyiey kɛ yɛ bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa lo̱o̱ lɛl ŋa̱t bia dual. Bia wec ɛmɔ päl. Köö nɔnɔ thil ram lɛl yak ci human rights ci te thi̱n. Lar ji̱n wa dɛɛc kɛ. Lar ji̱n ɛn ɣöö bä duŋä lɛl mɛn ca obligate kärɔa ɛ tax ɛ jɛn bi dhil ŋun ɛ as a citizen bi kam kumɛ köö ba i̱ kul lät ɛ kɛ kumɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ latdɛ kɛ yɛ köö ɛlɔ̱ŋ ruac yɛn liŋ ɛn ɣöö kumɛ, i̱ kumɛ, i̱ kumɛ. Mi kui̱ yɛl kui̱ luɔt kumɛ kɛ kui̱ yɛn ɣöö kumɛ la lɛt kɛ ŋu. Ɛ jɛ lɛl lar yɛ mɔ kumɛ kɛ nɛy ti ci organize ti bi na luäk, cikɛ nɛy ti bi na näk, ti bi na kulɛ juɔc gua̱n thi kɔ̱kiɛn bikɛ nyiŋ nath kulɛ lɔ cam. Kumɛ kɛ nɛy ti köö cikɛ rɔ organize bikɛ dhil te car kɛl mi kɛn ɛ gɔr mi ci ma car mi car ɛ walɛ ɛn yɛ cɛn ɛmɛ car bä la lɛt kɛ wi̱cdɛ kan ɛ gɔr kɛ thilɛ jɛ kɛ constitution. Ci manpower. So ɛ power mi ca ruac, mi ca lɛt lat, ca verify, ca rialikä, ca revise for many time, ca research. So mi te gua̱a̱ kɛl mi a mat ɛ wec kɛɛliw, ro̱l kɛɛliw. Ɛ wec ɛ lɛt kɛ jɛ nɔmɔ. Kɛ ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱. Yɔn cɛ i̱ käp, bi i̱ käp ŋuɔ̱t wec ci käp raan, mi dee lar ŋak ca käp individual person mi cɔal ŋu ŋak. Cɛ wä lath kä thiec ji̱n i̱ ja̱ näk ɛn. Bi näk ŋuɔ̱t in ca gɔr mi duer lat ba lar ɛn ŋak cɛ duer. Kä duer ɛn mi dan i̱ kɔn ruac mi gua̱ndɔɔŋ kɔn ruac ca gɔr piny ɛn mi raan ɛmɛ lɛl nɛnɛ. Ba näk kä jɛn ŋot ɛ kɔn lat. An tɛɛ ba näk. Ba cu ŋa̱c ɛn ɣöö ci ram ruac näk mɔ, näk mɛn ca gɔ̱a̱r piny kä ŋa̱t mi ŋa̱c kɛ nɛy diaal gɔ̱a̱r jɛ duel gɔ̱a̱r ɣä. South Sudan thilɛ kum. Ɛ nyɔk, ɛ kum mi diɛn. Dee criminal lathɔ, ba criminal yiɛn, ca guil. Mi ɛ nuɔɔr, ca guil. Cɛ gaat kɔn ca yiɛn, tämɛ ca guil. Thil ram guil kɛ. Mi ci raan guil ba yiɛn. Jakä kumɛ in diɛn, yɛn jiɛn America, yɛn nɛy tin ci crime di la ram kɛ la bäk, la näk ni nɛy ti ŋuan wä ni wɛl wä nhiam. Kä ka thin ca yiɛn. Guɛl kɛ ciɛ man diɛn. Mi ci gör ni wi̱i̱ raan guil bi wä. Bia wä ra yɛn jɛ. Kä ca na yiɛn kɛ do̱r kɛ ŋak kɛ raan nɛn ti tin, yan kɛ na kɛ duer ɛn ci lat. Ɛn mi ca duer lat dee yiɛn. Ca dee päl mɛ ɛn jaŋ ɔ ca yɛr bi käp. Kɛn ɛ kumɛ nuɔr ca dee päl yɛr ɛ nuɔr. Ya ca yiɛn ci ŋuɔ̱t nɔmɔ. Ba dhil yiɛn kɛ duer ɛn ca lat. Ca ben yiɛn baŋ bä köö ɛ nuɔr. I̱ köö ram mi raan nɛn ti kɔ̱kiɛn ci mɛn kua lat kä Jubɛ. So tɔ̱tɔ̱ in diaal nyuɔth kɛn ɛ kumɛ te kä Jubɛ ci ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ diɛn. Lo̱k nyuur ɣaal mɔ ba moc duɔ̱ɔ̱r ku yom in tëë dan luäk ɣaal kä thim in luäŋ ɛ lätni ku la woc ku la nööŋ ni ɣaal dee kɛn mɛc jaŋ. Bia yiëëth ɛ nɛ kun la thuɔ̱k. Ɛ nyɔk ɛ kumɛ diɛn dee jiɛɛn ɔ cɛ ɛn tɛ̈ dee rɔ cɔl ɛ kuäär kä jian wa nɛɛkɔ. Wa nɛɛkɔ ti nuɔɔrä wa kuamɛc South Sudan na wa ka̱m nuɔɔrä jaŋɛ. Ɛn raan wiaa moc ni mac gua̱a̱k ɣɔ̱ɔ̱k jaŋ. gaŋ rɔɔdu kä mi wä ja̱a̱ŋ ben bia yiëëth mɛc ti mɛc kumɛ tin kula mɛc country kä wakä dɛɛkä na wi̱i̱ni. Kä i̱ Salva ɛ la̱t ɛ jɛn kunɛ kiɛ rɔ näk ɛ jɛn ta̱mɛ mɛn kualɛ bɛlɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö Salva cɛ mɛc cɛ ka̱n ɛ ɣöö ka̱m caap kurɛ näk tɔ̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛ nidham. La lökɛ ni ko̱r tɔt ca nyal kual ca ŋu lɛl ca nyal kuɛn ram thɔɔk ca ciek dhɔm ram rɔ yuth mac de mi a ka̱mɛ Salva Kiir Mayardit rrrr. Kä tekɛ dee it rɔ̱ŋ bikɛ nɛy ti ŋuan li̱w kɛ pɛth ɛn ta̱mɛ. Ɛ kumɛ diɛn. Kä ɛ kumɛ ni mith dee wee mi moc cie man kɛ mɛc ɔ ni wi̱i̱n ɣɔɔ kä wee mi lar jɛ ba nɛy ti ba kä ba mɛc kiɛn ɔ kɛp kä ŋɛc jɛ nɛy rɔ tekɛ cie man kun cie man lɛ moc mɛc ɛ ŋa̱c jɛ cɛ cie man moc mɛc kun nɛy rɔ yio̱o̱k ŋuan mɛc kun ba jɛ kulɛ bɛ näk baŋ kɛ tetkun. Kö cɛ mɛc cɛ kɛ dääk kä ji̱ a wi̱i̱l cɛ kɛ ca da̱a̱k bo̱o̱r. Jɛ ram ni macdɛ nyuur ram ni wec ɣɔɔk ram kɛl ɛn la dee a tëë ni mɛc rɛw kä rɔaadɛ. Rɔ̱ŋkɛ kɛ dee ti rɔ̱ŋ ti kɛp kɛn ni ciaŋ. I̱ gaŋ rɔ̱ kɛ nuɔɔrä. Nuɔɔrä ɛŋu go̱o̱r kɛn ɛmɔ kä ja̱a̱ŋ kä kumɛ lät ni ŋu. Mi ku na lɛ gaŋ rɔ kä rɔ gaŋ na rɔ kä mi ciɛ ku ŋa̱c cɛ thil latdɛ ci na ca dhal ɛ naath. Ɛŋu wëë tha̱a̱ŋ mɛc nath kɛ kɛ nɛy rɔ ku nyuur rɔ mɛc kiɛn. Kä mi te kumɛ kɛ ɣöö tëëkɛ fairness ala lo̱w ni disturbing. Ɛŋu pälɛ Murleni tin ku gaat tin kulɛ pɛy ni puɔ̱ny human being ɛ la naŋ kɛn pa̱ny gaan ti tëk bi kɛn kɛ naŋ ala nɛɛkiɛn. Kɛ kɛ nɛy ti dee kɔn disarm kɛ nhiam. Ɛŋu pälɛ kɛ ŋu? Ɛ kumɛ diɛn la jiɛn ɛmɛ na kuɔth kɛ nani te luk wee ŋak jiɔ ji̱n ɛ. Mëë cɛ ni ŋak mëë cɛ dun mac ɛn ŋu i̱ bä kä ɛmɔ bi bin moc mac bi dun mëë dan luɔc thi̱n. Ɛ kum wi̱c ŋu kä cɛ lat. Cɛ bɛr jiök wiaa luɔc ɛmɔnkun thi̱n bɛ ɛ moc kɛ mɛc. Cɛ jɛ bi jiök yɛn kɛ go̱o̱r yɛn ɣɔ̱k kɛn gaat ɛ bɛ ɛ moc kɛ mɛc wiaa ka̱n ɛ ɣɔ̱ɔ̱kiɛn kɛn gaatkiɛn kɛn nuɔɔrä.